Ta hopi importante pa nos recorda e pueblo aki, e gobierno cu a wordo of a purba carga su mes como e gobierno di mas integro na Aruba, ainda nos no a ricibi un rapport di Aruba Huis. Minister President a duna contestacion na mi pregunta pa locual cu e rapport aki 2, 3 siman pasa. Ora cu el a contesta, e ta bisa cu e rapport aki di Aruba Huis, di locual cu ta fraude y corupcion cu a tuma luga na Aruba Huis, door di minister di su gabinete, señor Besaril, e ta bisa cu e rapport no ta cla. Y esaki ta un otro gañamento pasobra e rapport aki nos tur sa cu e ta cla, pero kico e ta hasi? E ta hopi bon den sconde tur locual cu ta sucede den su neishi, e ta tapa aki, tapa aya, gaña y yena pueblo cu su wowo cu otro cosnan, pero locual cu si mi ta kere un mensahe cu nos mester manda bon cla, cu na momento cu e momento yega, nos no ta bay laga e topiconan aki muri. Mesun cos, nos ta keda ripiti cu nos sa cu ta miyones a wordo trata a traha cu e vacuna gate, mesun cos nos sa for a fact cu CAD rapport cu tin fraude y corupcion cu a tuma luga na Aruba Huis y nan mester bay para responsabel pa esaki. Sin mas, nos tin cu duna agradecimento pa locual cu ta e opkomst ayera na cas di partido. Mesun cos cu nos a bin ta comparti tur ultimo siman aki, pueblo mester cuminsa na duna e gobierno aki un señal, pueblo cu mester lanta y ayera nos a haya un mandato bon cla cu nos ta bay manda un carta Hulanda. Nos ta bay manda un carta pa RMR, diabierna awo, mesun cos cu e gremio sindical nan y e gremio comercial nan a manda un carta caba informando nan preocupacion, nos tambe, como partido di oposicion, ta bay manda un carta pa Hulanda, paso ta inaceptabel y nos no por imagina nos mes cu nan no ta bay tuma locual cu ta e conseho di CFT na serio, paso nan CFT no tin derecho di existencia.